Шупашкарти «Радуга» культурӑпа курав центрӗнче Ахальлӗхри илем натюрморт ача куҫӗпе экспозици уҫӑлчӗ. Ӑна Питӗрти вырӑс музейӗнчен кӳрсе килнӗ. Куравра Раҫҫей тата Япунпа Китай ачисен 26 ӳкерчӗкӗ. Вӗсенче никам витӗмӗ те тивсе ӗлкӗреймен хӑйне евӗрлӗ курӑм, тасалӑхпа ҫутӑ туйӑмсем. Питӗрти вырӑс музейӗнче ача-пӑча пултарулӑхӗн фончӗ 60 ҫул каялла уҫӑлнӑ. Паянхи куна унта тӗрлӗ ҫӗршыври ҫамрӑк ӳнерҫӗсен 5000 ытла ӳкерчӗкӗ упранать. Музейӗн ача-пӑча пултарулӑх секторӗн ертӳҫи Мария Литвинова каласа панӑ тӑрӑх, тӗнчере кун пекки урӑх ҫук. Фонда вырӑс музейӗнче ирттерекен куравсене хутшӑнакан ӗҫсем анлӑлатса пыраҫҫӗ. Питӗрте пурӑнакан Раҫҫей тава тивӗҫлӗ тата чӑваш халӑх художникӗ Анатолий Рыбкин Мария Литвиновӑна тахҫантанпах пӗлет, туслӑ ҫыхӑну тытать. Хам та кайса ҫӳренӗ ҫак мастер-класпа Дудинкӑна, Заполярный круг Таймыра. Унти ачасем кашни ҫул Петербурга килеҫҫӗ. Мария Анатольевна вӗсене тоже пулӑшать, консультировать тӑвать, выставкӑсем тӑвать. И вот тӗлӗнетӗп ҫав Мария Анатольевна энергине, вӑл кунта Чувашинче те, ҫак Таймырта та, тата ытти, а, да, Красноярский крайран тоже килеҫҫӗ Петербурга ачасем хӑйсен творчествипе, ытти ҫӗршывсенчен тоже ҫӳреҫҫӗ. Питӗрти вырӑс музейӗ ирттерекен пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсене чӑваш ачисем те хутшӑннӑ. Ҫавӑнпах-тӑр Шупашкарти «Радуга» центра ача-пӑча ӳкерчӗкӗсене пӗрре мар килсе кӑтартнӑ. Ку ҫиччӗмӗш экспозици. Йӗркелӳҫӗсем коллекцие мӗнпур регионти ҫамрӑк ӳнерҫӗсен ӗҫӗсемпе пуянлатасшӑн. Ачасем тӗрлӗ техника усӑ курса ӳкернӗ. Акварельпе, пастельпе, кӑранташпа, гуашьпа. Ӳкерчӗкри Асамлӑх тата тӗрлӗлӗх ҫак курава хӑйне евӗрлӗ тӑвать. Курав нарӑс уйӑхӗн 28-мӗшӗччен пырӗ. Унччен кӑмӑл тӑвакансем валли ӑсталӑх сехечӗсем ирттерӗҫ. Ӳкерчӗксем вара Питӗр музейӗн коллекцине кӗме пултарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Анна Филиппова, Михаил Солин.